Tëëkɛ mi ca lat. Mi ca lat kuënä. I̱ wa kɔaŋ a jiɛkä. I̱ wa kɔaŋ a car. Kɔaŋ a that tol. I̱ wa jiɛkä. Mɛni biɛɛr a pay kɔn jiɛkä bä i̱ wa jiɛkɛn. I̱ wa kɛn i̱ yar kɛn da̱a̱. Kualɛ kui̱ kɛn gaat duɔ̱ɔ̱pɛ jiɛkä kɔaŋ ɔ. Gaat ɛmɛ ŋa̱c ɣöö derɛ jiääk di. Go̱o̱rä di luɔt dee ŋa̱c agɔaa mi ca na lɛ bi jiök ɛn tämɛ i̱ kɔaŋ cɛ jiääk. Ɛ thuɔ̱k. Ɛla wa nɔŋni. Kɔaŋ a kɔaŋ derɛ kulɛ jiääk di kä mi jɛn kualɛ diaal lat kɛ jɛ. Jɛn puɔl kɛ ka̱a̱k ɔ. Jɛn jɛ däk ni ji̱ bi maath kɛ kɔaŋ. That tol. Kɛnɛ jɛn kɔaŋ ɛ buɔ̱r. Kulɛ gɔaa ni that tol luŋ kɔ jɛn mi cie math la kak la thuk kɛ puɔ̱r. Mɛmɛ dee lar ni ram mi jiök mɔ ŋa. Ɛ kɛn nyiŋ ɛ tiɛn ti pay rɔ jiɛc ti. Ti cak gar tini cak lɛ gar in täm. Kɛn jɔw mɔ kɔaŋ dee yɛ päl. Kual kuny mi dee päl kɔaŋ jiök kɛn ɛ kɔaŋ pɛlɛ kɔaŋ pɛlɛ. Kä cɛn ɛ gɔr kɔaŋ dee päl. Kɛn ala kɛn lɔcdiɛn jiäkä ko ci kɔn la mal kɛ kɛɛl. Kɛn cikɛ thil luth ko mi ci raan mi mäthɛ kɛ kɔaŋ. La cua mal a gak baaŋ. Kä moc kɛ rɔ buɔ̱t bä la thia̱ŋ ni ko̱r. Dee ŋuäni ɣöö kɛn dee kɛ jiök kɛn nyiŋ ɣöö yɛn i̱ pal kɔaŋ. Kä ɣöö dee kɛn nɛy dee kɛn jiök yɛn cua kɔaŋ cua jɛ math. Kɔaŋ mëë jɛn pur kɔn kɛ jɛn dap kɔn kɛ jɛ mɔ. Mëë kɛ kɔn math wal ni kɛ gua̱n gua̱n dɔɔni kɔn. Jɛn jɛn luɔt. Dee kɛn bi la thia̱k gɔmɛ ci kɛn pɔc. Jɛn ci lar ɔ jɛn lɔcdiɛn ko jɛn kɔn kɛ lɛ ben cop lɛr. Jɛn luɔt. La cikɛ ti kuaŋ gɔw ti kɛn lɛ nɔ jɛn jiök nɔ jiɛk jiɛk. Cikɛn ruac mi gɔy kɛn a lat. Ji̱n a ba ruac mi thuɔ̱k ba liŋ kua. Bi kɔn lip kɛ ci ruac ti ci ruac luɔt a lat. Jɛn la te a ben bi kɔn lɛlɛ. Jɛn mi cikɛn ruac kɛn ba lat kɛ min gɔaa dɛ jɛn. Ɛŋu cuŋ a ji̱ ŋuɔ? Go̱o̱r nɔ liɛŋä ruaacnikun. Ruaacnikiɛn go̱o̱r liɛŋdiɛn ɔ. Tëëkɛ mi cal mi nan ɣöö i̱ kɔaŋ jiäkä. Kä nɛy ti tiɛɛni tiɛni i̱ to̱o̱ i̱ lar kɛn i̱ kɔaŋ jiäkä. Ner kul tëëdi kɔaŋ cɛ jiäk. Kä yɛn mɔ yɛn a kueth ɔ mi cia math kɛ kɔaŋ. Yɛn bä moc yɛ rudun buɔ̱ɔ̱t. Mɛn mi wi̱ckun lɛ kɛn tekɛ buɔ̱ɔ̱t yɛn raan a teth baŋ mi cɛ math kɛ kɔaŋ. La kɔaŋ jiäkä kɛ ɣöö ji̱n la wi̱i̱ gak kɛ ciëëndu. Bä go̱r ɣöö to̱ duec ji̱ na cäŋ cuɛ dhi duel. Bä go̱r ɣöö to̱ wi̱i̱ na kuɔth kɛ ni kɔ̱kiɛn. A jɛn duɔ̱p lar jɛ kɔaŋ jiäkä. Kä kɔaŋ jiäkä kɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ moc kɛ riɛk ti ŋuan ci ruŋku cikɛ bi thuk kɛn diɛl. Kä ji̱n bä bɛ ji̱ ka̱m ɣöö bi na bi kä nyier. Kä ji̱n bä bi ji̱n a gua̱n kuäthä bi na bi kä lo̱k. Kä bi tekɛ ti kɔ̱kiɛn ilɛ dee bi kä pal mɛn kuth gueyni ti jiäk. Ji̱ lar jɛ kɔaŋ jiäk ɔ ji̱n mi kɔaŋ mi cɛ jiäk. Ɛŋu mi la ti jiäk lɛ di kɛ jɛ? Kɔn ri̱c ɛ tɔɔt ɛmɛ. Dee yɛn pal ni kɔn ŋun ikɛ kuɛ a kɛ ŋi̱th aŋut ɛ gɔɛ ŋi̱th wun jɛn jɛ dɔŋ. Cäŋ math ni thilɛ riɛk. Bi̱i̱rɛ nɛmɛ dee ni kua math ni ciaŋ yɛn dee yɛn ku math ni bo̱o̱r di. Ni yɛn math ni kɔaŋ a bo̱o̱r na nɔ. Wi̱i̱ yuɔt ɛmɛ cɛ thuɔ̱k lar ŋi̱i̱c jɛ jɔɔk ɛn ta̱a̱. Cɛ thuɔ̱k lar cɛ nɛnä. Mi pay lat ɛ jɛn luɔt kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu lac mɛth bi cu go̱o̱r ɣöö to̱ kueth na kä duec na ŋi̱i̱c jɔk. Kä ji̱n lɔr bɛ nunu. Tëë mi lɔr kɛ ji̱ ci lɔr bä kɔn diaal thil ram mi gɔaa.